Ҫӗмӗрлере пурӑнакансене килсӗр-ҫуртсӑр йытӑсем канӑҫ памаҫҫӗ. Тапӑнни те пулнӑ. Хула ҫыннисем чӑннипех те инкек пуласран шикленеҫҫӗ. Байкал тӑрӑхӗнче, тӗслӗхрен, ҫапкаланчӑк йытӑсем ҫичӗ ҫулхи хӗрачана тулласа тӑкнӑ. Ҫынсем ку ҫивӗч ыйтӑва тӑтӑшах ҫӗклеҫҫӗ, анчах та влаҫсем ӑна татса пама васкамаҫҫӗ. Чӑн та, Патшалӑх Думинче чӗрчунсемпе ҫыхӑннӑ саккуна улшӑнусем кӗртесси пирки шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе унпа килӗшӳллӗн килсӗр анчӑксене персе пӑрахма юрамасть, вӗсене вакцинаци тата стерилизаци тунӑ хыҫҫӑн ирӗке ямалла. Ҫӗмӗрлере ку енӗпе мӗнле лару-тӑру Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Ҫак путвалта килсӗр анчӑксем хӑйсем валли ӑшӑ вырӑн йӗркеленӗ. Урицки урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫакӑнпа ҫырлахасшӑн мар. Кӗрт йыттисене пӗрре мар хӑвалама хӑтланнӑ. Ҫурта пӑхса тӑракан компанирен те пулӑшу ыйтнӑ. Специалистсем путвал шӑтӑкӗсене хӑмапа хупланӑ, анчах та ҫакӑ йытӑсене чарман. Ҫапкаланчӑк анчӑксем урамра та хӑйсене ирӗккӗн туяҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫӗмӗрлесем килтен патаксӑр тухмаҫҫӗ. Анчӑксене шеллекенсем те пур. Выҫӑскерсем ҫӳп-ҫап контейнерӗсем патне апат шырама килеҫҫӗ. Ҫакӑ чылайӑшне килӗшмест. Йытӑсем ҫынна тапӑннӑ тӗслӗх те пулнӑ. Ҫакӑн пирки ҫӗмӗрлесем социаллӑ тытӑмсенче шӑв-шав ҫӗкленӗ. Ытти чӗрчунсене те тустараҫҫӗ килсӗр йытӑсем. Хам подъезд Тамӑнчӗҫ кушака. Кушак мӗн вообще кӑшкӑртанчах. А это сиксе тухап тесе пӑхап та кантӑк уҫӑп кӑшкӑрап никак. Ну, хуҫи ӗнтӗ сиксе тур кантӑкран тапса утса ячӗ веҫех. Вообще страшно. Вӗсем кӑшкӑрни не илтмест вӗсем, а вӗсем нумайӑн. Ҫак ыйту ҫӗмӗрлесене темиҫе ҫул ӗнтӗ канӑҫ памасть. 2020 ҫулта анчӑксене тытассипе пӗр компани яваплӑ пулнӑ. Анчах та унӑн ӗҫӗпе чӗрчунсене хӳтӗлекенсем кӑмӑлсӑрланнӑ. Вырӑнти влаҫсем ҫакна шута илсе урӑх организацие шырама пикеннӗ. Юнашар регионсенчен те пулӑшу ыйтнӑ пӗлтӗр Мари Республикинчи пӗр усламҫӑ ӗҫлеме килӗшнӗ. Анчах та кайлӑ-майлӑ хутлама инҫе пулнӑран хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлайман. Унтан вырӑнти влаҫсем Ҫӗмӗрлери коммунальник пӗрлешӳпе калаҫса татӑлнӑ. Предприяти урӑх енпе хулари ӑпӑр-тапӑра турттарса тухассипе ӗҫленӗ пулин те хаваспах ҫӗнӗ тивӗҫе хӑй ҫине илнӗ. Пилӗк уйӑх ӗнтӗ ҫапкаланчӑк йытӑсене Кӳкеҫе ӑсатаҫҫӗ вӗсем. Унта чӗрчунсем валли усрав ҫурчӗ йӗркеленӗ. Анчах та пурне те йышӑнма вырӑн ҫуккипе вакцинаци тата стерилизаци тунӑ хыҫҫӑн йытӑсене тавӑрса параҫҫӗ. Килӗшӳ тӑрӑх анчӑксене урама ямалла, анчах та Ҫӗмӗрлери коммуналлӑ хуҫалӑх ҫакна тума васкамасть. Усаллисене хальлӗхе пӗр пӳлӗмре усраҫҫӗ. Тихо. Ой, щенок, щенок, они очень... Ой, нет. Хаяр анчӑксене урама яма юрамасть, вӗсем валли ятарлӑ учреждени кирлӗ. Ҫӗмӗрлере йытӑсем валли усрав ҫурчӗ хӑпартасшӑн. Ҫӗрне тупнӑ та ӗнтӗ проект хатӗрлемелле. Ҫакӑн валли сахалтан та 2 миллион тенкӗ кирлӗ. Ыйтӑва инвестици ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче татса памалла. Урамри анчӑксен шутне ӳстерес мар тесе коммунальник предприяти йытӑ ҫурисене те хӑйӗн хӳттине илнӗ. Ҫакӑнта вӗсем валли вӑхӑтлӑх пӳлӗм йӗркелесшӗн. Хальлӗхе ҫурасене вырнаҫтарма волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденисем вара апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.